Торжественный вечер, посвящённый 30-летию основания Государственного комитета Абхазии по репатриации, был наполнен душевным, тонким смыслом и одновременно поражающе самобытен. Переоценить важность работы комитета, важность репатриации в истории нашей республики невозможно. С 30-летием со дня создания руководство и коллектив комитета поздравил президент Аслан Бжания. Глава государства отметил, что на протяжении трёх десятилетий комитет успешно справляется со своей главной задачей — оказанием помощи репатриантам в период возвращения, адаптации и созданием условий для их комфортного проживания на земле своих предков и служит ключевым связующим звеном между абхазской диаспорой и Республикой Абхазия. Мы хотим, чтобы наши братья за рубежом помнили, что Абхазия — наш общий дом, и мы всегда ждём их возвращения на родину. Так, объединив усилия, мы сможем выстроить сильное, процветающее государство, подчеркнул президент. Поздравительный адрес Аслана Бжания зачитал руководитель администрации президента Джансух Нанба. 30 шықәса раахыс аилак аҿаԥхьа иқәгылоу ахықәкы хадақәа ҿиарала ианагӡоит. Арепатриантцәа рыхынҳәра аус аиҿкаара, адаптациа рахысра, рабдуцәа рџьынџь дгьыл аҟны анхареи анҵыреи рзы аҭагылазаашьа бзиа аԥҵара уҳәа убыс егьырҭгьы. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы аԥсуа диаспореи Аԥсны аҳәынҭқарреи еимаздо ихадароу усбарҭоуп. Аилак анапхгаҩцәеи аусзуҩцәеи ирыбзоураны Ҭырқәтәылантә, Шьамтәылантә, Иорданиантә, Мысрантә, иара убас егьырҭ аҳәаанырцәтәи атәылақәа рҟынтә ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рыхынҳәра алыршахеит. Ҳарҭ иаҳҭахуп атәым ҳәынҭқаррақәа рҟны инхо ҳашьцәа ирдыруазарц, Аԥсны, даргьы ҳаргьы иаҳзеиԥшу аҩнашҟа, рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рыхынҳәра еснагь ҳшазыԥшу. Ҳамчқәа еилаҵаны, ҳажәҩахырқәа еибыҭаны, ҳарҭ иҳалшоит иӷәӷәоу, еизҳазыӷьоу аҳәынҭқарра аргылара. В честь юбилея Государственного комитета по репатриации собралось множество людей. Собравшиеся почтили минутой молчания память добровольцев из Турции и Сирии, отдавших жизни за свою родину, за землю своих предков. Поздравительный адрес от спикера парламента Лаши Ашуба и депутатов зачитал руководитель аппарата Народного собрания Вадим Бжания. Аҳәынҭқарратә еилакы аусура анхацыркыз инаркны, аԥсуа ҳәынҭқарра аргылараҟны адиаспора алшарақәа рхархәара азҵаара иахьагьы хра злоу зҵаараны иқәгылоуп. Шықәсы рацәала еиқәырханы иааҳго ҳаимадарақәа реихаҳара шымҩаԥысуа атәы аҳәоит иахьа ҳдиаспора ахаҭарнакцәа гәацԥыҳәарыла ҳтәыла ауаажәларратә, аполитикатә, аекономикатә, акультуратә ԥсҭазаара иахьалахәу. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы арепатриант истатус зауз атәылауаа қәҿиарала адаптациа иахысраз ареспубликаҟны рзинтә ҭагылазаашьа шьақәзырӷәӷәо аҳәынҭқарратә система иахәҭаку усбарҭаны иаԥҵоуп. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы аусура адемографиа, асоциалтә хьчара аусурҭа ҭыԥла, нхарҭала аиқәыршәара, аҵараиура уҳәа ирызку аҳәынҭқарратә программақәа рынагӡара иазкуп. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахьӡала иҭабуп ҳәа шәаҳҳәарц ҳҭахуп аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы зааԥсара аду аветеранцәа, иахьа амаҵ азызуаз зегьы имҩаԥгоу аусуразы. Ишәзеиӷьаҳшьоит аԥхьаҟагьы аихьӡарақәа шәҿаԥхьа иқәгылоу ауснагӡатәқәа рыӡбараҟны. С поздравительными словами и самыми тёплыми пожеланиями выступили члены правительства, общественные и культурные деятели, а также гости республики. Многие репатрианты активно участвуют в экономической, политической, культурной жизни суверенной, независимой, демократической Абхазии. Сегодняшнее мероприятие наполняет нас всех чувством гордости. Мы можем подвести определённые итоги и, наверное, вместе с вами наметить планы на будущее. Но это путь для тех людей, путь репатрианта, которые на самом деле искренне любят Абхазию и хотят пригодиться Абхазии, народу Абхазии. Дай Бог, чтобы на этой земле всегда были самые достойные люди. И если сюда попадает репатриант, чтобы этот репатриант был лучшим из лучших. чтоб гордилась эта земля такими людьми. На сегодняшний день репатрианты, вернувшиеся на родную землю, полностью интегрированы в общество. Они заводят семьи, растят детей, работают на благо своей родины. И, как показывает опыт работы Комитета по репатриации, счастливы, что вновь воссоединились с родной Абхазией. Национальным советом общественной организации «Абаза» и Государственным комитетом по репатриации Республики Абхазия в 2021 году в Стамбуле было подписано соглашение о сотрудничестве. Это послужило дополнительным импульсом для сближения Апсны и Абазашты, а также усилению отношений с многочисленной абаза-диаспорой в Турции, Иордании, Египте, Сирии и других странах, где живут потомки наших махаджиров. Владислав Ардзинба сказал однажды: «Спасение нашей Родины — возвращение соотечественников». Однозначное благо возвращения абхазов, злобным роком судьбы раскинутых по частям света, на историческую родину неоспоримо. За 30 лет Комитет по репатриации проделал огромную работу, и она, безусловно, будет продолжена. Две родины дал мне Всевышний однажды, а сердце всего лишь одно. То вместе с Апсны, то спеша в Абазашту, разбилось на части оно. Две родины, счастье иль горечь, не знаю. Мне это умом не познать, как ту колыбельную, что напевает всем абазинам любимая мать, страна души. Торжественная часть мероприятия завершилась концертом. Рада Чачава, Михаил Братухин, Константин Парулуа, Абхазское телевидение.